km między węzłami Włocławek Północ i Włocławek Zachód trwają prace drogowe, które mogą spowalniać ruch. Roboty trwają na jezdni w stronę Łodzi. Ruch odbywa się jednym pasem jezdni. A teraz wiadomość od naszego słuchacza z trasy S12. Dobry, na Lublin, sprawdzaność 518 km, droga zablokowana, uciekajcie na obiad. Dziękujemy za telefon. Doszło tam do zderzenia samochodu osobowego z ciężarowym. W wyniku tego wypadku ranne zostały 2 osoby. Jeszcze 2 godziny mogą potrwać utrudnienia na trasie S12. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry, droga krajowa 81 między Wiśnicą a Kotowem, to jest okolica 60 km. Zaczyna się bardzo duży zator w kierunku Wisły z Kotowa. Jest to związane z stawieniem świateł w Kotowie. Stoimy na 20 minut przynajmniej. Dziękujemy. Teraz droga krajowa 44, odcinek Oświęcim-Zator. W okolicach miejscowości Zaborze na 56 km z powodu awarii samochodu ciężarowego jest wahadło i tak może być przez 2 godziny. Przenosimy się do województwa podlaskiego na drogę krajową 64 Łomża i Jerzewo-Stare w pobliżu miejscowości Włochówka. Samochód ciężarowy zderzył się z osobowym. 1 osoba zmarła, a 2 zostały ranne. Objazd dla samochodów osobowych wyznaczono drogami lokalnymi. Pojazdy ciężarowe kierowane są na drogę wojewódzką 679 oraz krajową 63. Radiowa 1 już za chwilę nada sygnał czasu z Laboratorium Czasu i Częstotliwości Głównego Urzędu Miar w Warszawie. Początek ostatniego wydłużonego sygnału będzie oznaczało godzinę 12, a po sygnale tradycyjnie Kraków i hejnał Zwierzę Mariackie. Według strony polskiej poruszono ma też zostać sytuację Polonii i Niemczech. Prawdopodobnie nie będzie natomiast mowy o pomyśle reparacji wojennych na polskich Moskwy prosimy Cię, Panie, serce nasze. Pół godziny to lub Belweder. Pasażerów to o 14% więcej niż w ubiegłym roku. No to będzie rozbudowa. Terminal ma zwiększyć przepustowość z 4 nawet do 6 milionów osób. Magdalena Dojczyk. Chcemy zwiększyć powierzchnię dedykowaną pasażerom, mówi Dariusz Kusił, prezes portu lotniczego. Budujemy nowe biura na najwyższej kondygnacji, a tą środkową kondygnację w większym stopniu przeznaczymy na potrzeby pasażerów. Te prace powinny ruszyć w przyszłym roku. Pasażerowie nie muszą się martwić, utrudnień nie będzie. Architektura jest tak pomyślana, aby wiele prac związanych z rozbudową mogło być prowadzonych bez takiego istotnego zakłócenia. To nie koniec zmian, bo w przyszłym roku ruszą też prace przy budowie hotelu. Ten stanie w pobliżu terminala. To jest spora działka, będzie odległość do bardzo krótkiego spaceru od terminala. A w hotelu znajdzie się 120 pokoi. Lotnisko ma też w planach dobudowanie nowego budynku, ale to może nastąpić najszybciej za 2-3 lata. Prawda antyradia. Krówki i żelki padły ofiarą złodzieja w Gdańsku. 19-latek buchnął 50 kg cukierków z samochodu. Grozi mu 10 lat za kratkami. Jego koledzy 5 za paserstwo, bo próbował te krówki popchnąć. No ciepło i zupełnie nie listopadowo. Od 13 stopni w Szczecinie aż do 21 w Krakowie. No i bardzo słonecznie. I trzeba doceniać, bo jutro pogoda się lekko zepsuje. Będzie od 11 do 19 stopni, no ale pojawi się deszcz.